Эдэр волонтер сатабыллаах туттуутунан нэһилиэк тупсаҕай көрүҥнэнэр. Үөһэ Бүлүү нэһилиэгин ыраастыыр сыаллаах анал лааҕыр үлэтин бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕалаабыта. Үлэ лааҕырын туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар көрүҥ. Улуус баһылыга Владимир Семенович Поскачин бэс ыйын иккис күнтэн таһаарбыт дьаһалынан нэһилиэк уулуссаларын бары тэрилтэлэринэн үллэрэн хас бээтинсэ аайы ыраастаныы үлэтэ ыытыллар. Бу үллэриигэ киирсибэтэх сирдэри чэбдигэр түһэрээһин үлэтигэр волонтердар лааҕырдара бэс ыйын бастакы күнтэн турунна. Өс үрдүнэн уонна ти курумку күөлэ кытыытынан күн аайы этэллэр итиһиргэ баран хомуйаҕыт диэн тиэм хомуйабыт. Сезон аайы биир ый буола-буола оҕолорум уларыйан иһэллэр, үөрэ көтөлөллөр, тылбын истэллэр, чэй. Төлөбүрдээх ыраастааһын лааҕырыгар 14-тэн 18 саастарыгар диэри оҕолор хапсаллар. Тулалыыр эйгэ ыраас буоларын туһугар оҕолор бэйэлэрин баҕа өттүнэн суруттараннар үс ый усталаах сезоннай нэһилиэги чэбдигирдии үлэтин миэстэтэ номнуо туолан турар. Төрөөбүт дойдуларын дьон көрөр-көрбөт сирдэрэ диэн араарбакка, күн ахсын ыраастыыр миэстэлэрин уларыта сылдьан хомуйбут бөхтөрүн-сыыстарын кууллаан биир сиргэ чөкө мунньубуттарын анал массыына тутатынан дьаһайан иһэр. Работается хорошо, у нас дружный коллектив, мы все друг другу помогаем. Вот. За несколько часов мы быстро очищаем улицы от мусора. Хайыны быһан үлэлээни ыраһардар буоллахпыт. Элбэх хас эрэ сүүһүнэн куулуна хомуйан ыһыах иҥкэн ити кипичэлээх барыта бытыыкка буола шашлыктар туохтар имэ. Главное, не сидим дома, работаем. Помогаем селу. Сезон аайы лааҕыр үлэтигэр оҕолор уларыйан иһэллэринэн сибээстээн төрөппүттэригэр үп-харчы өттүнэн көмөлөһөн, бэйэлэригэр таҥас сап ылынан самаан күөх сайыны туһалаахтык атаарар туһуттан кэлэр кэнчээри ыччаттар чэбдигирдии лааҕырынан эрэ түбүктэммэккэ салгыы атын төлөбүрдээх үлэҕэ турунар былааннаахтар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.